Шупашкар Раҫҫей хулисен конкурсӗнче ҫӗнтерчӗ. Чӑваш Республикин тӗп хули интернетри сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе 167 пин ытла сасӑ пухнӑ. Раҫҫей хули наци суйлавӗ проекта хутшӑнса Шупашкар унччен пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Халӗ ав пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗнче нумай миллион ҫын пурӑнакан Красноярск, хыҫҫӑн Хабаровск пырать. Раҫҫейӗн чи илӗртӳллӗ, палламалли тата символла хулине палӑртас тӗллевпе ҫак интернет-сасӑлава ҫулсеренех йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – Раҫҫей хулисен пуян историйӗпе еткерлӗхне пулас ӑру валли типтерлӗ упраса хӑварасси, пирӗн хуласен наци хӑйнеевӗрлӗхӗпе пахалӑхне малалла аталантарасси. Тата унсӑр пуҫне 2012 ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн Шупашкар Раҫҫейри чи хӑтлӑ хула тӑрӑхӗ конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Уншӑн Раҫҫей премьер-министрӗн Дмитрий Медведевӑн хушӑвӗпе Чӑваш Енӗн тӗп хулине ҫӗршыв правительствин дипломӗпе тата укҫан премийӗпе чысланӑ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.